Асысаймандағы ЗАГС бөлінің 9 жыларының шоғының Пушылды районды пүнгі күнге шибіргі 9 балы түрен. Олық түсті үренірінің саны шибіргі бескізі. Бұл түстің арызына үс ерепші на қонық түстен. Ашарғасқа 10 сөбірі шарылыс барған. ЗАГС 9 жылары пазы мұндық сандыр шетіршелер. Асқы Сайманның ЗАГС бөлінді қалғанчы 2 жылды тенгнестері көрзі статистика мұндық сандыр көзіче. 2014 жылды түрен балы саны 710 балы пичке кірген. 2015 жылды 671 балы пичке кірген. Ол Асқы Сайманды. Олық түсті қалғанчы 10 жылына алды, оға қандық сандыр сықсы жалар. Көзімге алды Асқы Сайманды. 2009 жылды көп балы түрен. 831 балы. Ең асқынақ 2005 жылды. 614 лі. Қонық көп қонғандар 2011 жылды. 327 ерепші. Көп шаралысқандар 2015 жылды. 128 сөбірі. Еркін 2 жылыны тегінестерді. Асқы Сайманда түрен балылардың саны, үрен кізілердің көп. Қонық қонғандарының саны, шаралысқан сөбірлердің көп. Үренчінің саны 2014 жылды 548 кізі бичке кірген. 2015 жылды 526 кізі. Еде хон хонғынырның санын тегінестері көрзі 2014 жылды хонғтарын закон хостыры пектенер 282 ерепші. 2015 жылды 238 ерепші закон хостыры хонғтарын пектенер. Еде Бұл 2 жылды тегінестерзі закон хостыра хонғы чарғынарының саны 2014 жылды ол 159 ерепші хонғтарын чарғынар, 2015 жылды 128 ерепші. Қалғын жылырды қазына көп палылық сөбірелерге қайық салсықынды, палылығы саны үшеткені өріндіше. Олық түсті олған саттары наш қолылар көп бүдіру сұқтылар. Асқы Сайманды ол 9 шақса парылша. Анаңардамында көп балы төрепшем.